Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó báiyain, cítkailla mousóm furai zargói, thándar mousóm furai zargói, bicí adoijja mousóm. Dum fiça hoónor mousóm, dúppac fiça, bát fiça hoónor mousóm. Yátoba nizor fúañijja fúañijja loi miliyóre baár kúle neeli, yátoba nizor górwala loi baár kúle neeliyóre cóuwi hoónor mousóm, kura furai di hoónor mousóm, bicí adoijja mousóm. Lékin tuñí yián zano né, e mousóm yián, thándar mousóm yián, jonnot hamonor mousóm, jahannamottú hálasi onor mousóm de yián tuñí zano né? Nozanódde óile aiyó ze aijja cíki. Majmu'uz Zawaid uggúa hádisor kitab. E hádisor kitabor mazé uggúa hádis aiccé de. Hozrot Abdullah ibni Mas'ud rodiyallahu ta'ala anhu ye rewayat gorér. Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formar, ألا إن الله يضحك إلى رجلين. Ó añár ummot ól, húciyaror sáñte fúno, han kúliyóre fúno, ألا, húciyaror sáñte fúno. إن الله يضحك إلى رجلين. Allah Rabbul Alamin dui kisímma maincór ikká saáiyoré bicí kúci óiyoré Allaye bóle háñce. Allaye dui kisímma maincór ikká saáiyoré Allaye kúcir sáñte háñce Allaye. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame formar, رجل قام في ليلة باردة من فراشه ولحافه ودثاره. Ek kisímma manúic uba, zibáye cítkailla mousómor mazé adá raitta nizor bisánattú hombol eri, saddor eriyóre uçí zagói. فتوضأ, yar baade ozu goré banda íbaye. ثم قام إلى الصلاة, yar baade banda íba namazor mazé thíyai zagói. فيقول الله تبارك وتعالى لملائكته. Allah Rabbul Alamin zanonor bawojudiyo fírista ókkolore gobá rakíbolla, fírista ókkolore Allaye hoóde, ما حمل عبدي هذا على ما صنع. Ó mor fírista ókkol, Allaye fírista ókkolore dhak diyóre hoóde, ó mor fírista ókkol, añár bonda ibáre hon harone de asé, hon wojaye nizor bisánattú alok goijjé de, nizor hombolottú alok goijjé de, nizor aramor zagattú alok goríyoré faní loi ozu banai kiyólla tíya goráiye de añár bonda ibáre? Kiyór thencóne tíyaiye de añár bonda ibáye? فيقولون, tamam fírista ókkole Allaré juab de, ربنا رجاء ما عندك وشفقة مما عندك. Ó Allah, tuáñr bonda ibáye tuáñr hañsé niyamot asé de, niyamotor acá loiyóre, وشفقة مما عندك, tuáñr hañsé ekkán azab asé de, azabor dhore bonda ibáre de asé aramor zagattú alok gorí félaiye de, íbaye de asé dhore uiththé de, tuáñr hañsé niyamot asé de, niyamotor acá loi, tuáñr hañsé azab asé de, azabor dhor loiyóre de asé bonda ibáye uçí giyói de. En hoiyóre fírista ókkole Allah Rabbul Alaminore juab de. فيقول الله تبارك وتعالى, yar baade Allah Rabbul Alamin fírista ókkolore hoóde, فإني قد أعطيته ما رجا. Añár bondaye ze acá loiyóre uiththé, ze acá loiyóre añár bondaye uiththé, gúmottú uçíyóre ziín dua mager Allattú, ze acá loiyóre añár bondaye namazor mazé tíyaiye, قد أعطيته, añár bonda aññí de félaiyi. Yar baade, وأمنته مما يخاف. Añár bondaye ze dhore tíyaiye namazor mazé, jahannamor dhor, koboror azabor dhore ze bondaye tíyaiye namazor mazé, Allaye formadde, أمنته, aññí bonda ibáre de asé hefazot goijjí, aññí bonda ibáre de asé hefazot gorí félaiyi jahannamor azabottú, koboror azabottú. Tóile hádis ibár mazé añára buzí faijjí de, thándar mousóm ennán Allattú de asé niyamot ókkol magonor mousóm, jonnot magonor mousóm, jahannamottú hálasi soonor mousóm. Allaye fírista ókkolore gobá banaibó, tuñí edde mui zodi namazor mazé tíyai faijjí de óile, e thándar mousóm, cítkailla mousómor mazé. Etolla Allaye Kuran Pakor mazé hoiyé de, Allar ó nekkar bonda ókkolor nicáni ennán de, تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا.